Ngara numida weram phongkhiba panam pause deki maru oiba pau khara khangasaraka miyamda khudo tamjigi ragging da Manipur gi kom maheroi amma Guwahati da laikhidrei Guwahati gi North Eastern Regional Institute of Management nairim da BBA tamliba Manipur da gi kom phurup ki maheroi amma Institute asigi senior maheroi singna ragging tawbada laikhidrei agency gi pauna hai laikhidraba maheroi adu Moirangdagi Joseph Khamthangsang Sarto kom apopugi ming John Sarto kawi CCTV gi footage ki matung ina mahakna mayumdagi Institute asida amuk halakpa numit September 13 da Institute asigi mahairoi Nipal tara romna mahakpu ragging tawbadagi tamthina soanki hariba thawdo asi social media da viral oirakhibani mahakpu Apollo Hospital da pukhalaba matung ICU da thamduna numit 18 ni laikan naraklaba matung haukiba ningthokaba numita laikhidabani haire mahaki aroiba mathau mangam pangthoknaba poknapam Moirangda pudringai mamangda mahaki hakchang Guwahati Medical College and Hospital da postmortem tawki thangdo aduda chenaba mahairoi taruk police na phagatkibaga loinana wahong pahong chathaduna atai chenaba mahairoi sing phagatnaba thigapagi akanba thabak chathari haire Laikhidraba Joseph ki imung manung na mahairoi kharana chathakiba thong adubu kana yaningdabaga loinana thawdo asina Mapal State ki educational institution singda macha masu lairik tama thabada akiba poallei maram asina asiguma thawdok matungna thoandanaba thawdo asida chenaba mahairoi singi mathakta akanba action launaba mai leinaba authority singna taksilakle misi asina maram oiduna ragging amasung campus violence ki matangda wahang kaya amuk hanna tholakhallei maram asina ragging amadi campus violence singnaba akanba thabak lokhapa mathau tare hainasu pawa sina makhatarakpa pawda microplastic ki chaitheng atailam singdagi Manipur na hena khudong thiningai oi mahut director Uttam microplastic na miyoibada piriba chaitheng sing ama toina thengna haudrabadi tunggi mirolda kari oirakani haiba ngamdaba phibamda leire atai lamsingdagi Manipur na hena khudong thiningai oi haina mahutki director NG Uttamna phongdokhre wafam asing asi Manipur Pollution Control Board MPCB amadi Center for Research of Environmental Development CRED anipuna khusamnaduna Singmairongda laiba classic the Nation Force at the rate 75 campaign ki matung inna pangthokhiba nomagi oiba interaction program of stakeholders of waste management gi thoramda phongdokhibani tonga ba export kayana ban of single use plastic item e-waste management amade battery waste management gi lamda khana nainagadaba thoram amada mahut director ngongom Uttam Trade ki president PS Abrajita Environment and Climate Change ki Director Dr. T. Brajakumar Amadi MPCB ki Member Secretary Dr. W. Rosan Amathang Sina Chief Guest President Amadi Guest of Honor Sing Oina Saruk Yaki Thauram ki manung chana Waste Management ki matangda miyamda awareness piba My Bolta Bank haina mingthonba short film amasu utki Thauram aduda saruk yaraduna mahut director ngangom Uttamna makhata na hai Waste Management ki wafam asi miyamna hena khangnaraba amadi lunana laiba pamnaba ngaktani aduma hairiba thaba asi infrastructure matik chadriba awareness ki sarugwapa khaknatana sel yamna changba thaba amasu oiri masida natana miyamna nungaina sijinariba posak amasu oiba maramna khongjang asida miyamna support tawba watna leiri adubu aikhoina chari thakliba chinjaksingda yauriba microplastic sing asina miyoibada kadai fawba soali amadi tungi mirolda kari oirakani haiba khangba ngamdre masida natana atopa lamsingga yengnarubada nga marang kaina chaba lamdam ama oina Manipur asisu yamna khudong thiningai oiba phibamda leire amaromda state asi tourism gi khudong chaba kaya leiba lamdam ama oina lamdam asigi miyam amotpa mafam amada kanasu lainingde chakholaba lamdam kayada leiba miyoisingna mahausagi phambakta pothaba pamlakli maram asina mahausagi oiba phibamsingbu ngak senba amadi lunana thamnaba miyamna punna hotnamina si haiki
Makha tarakpa pauda aranba portalsing khandoktuna asumba electoral roll semanaba ECI na chathariba SIR pangthokpada More Hills Tribe Council na yaningbagi ingit pirakle. Indo memangam kay paring dalayriba istat asigi tongan-tongan singgi district sing the illegal emerging kaya jang silaktuna lamdam asigi electoral politics na niyam giwangbada yawsile habagi wafam kaya laybak miyamna ngangnaringay charak asida aramba ain kaina yawriba voters sing khandoktuna nauna electoral roll semanabagi damakta Election Commission of India ECI na sathariba Special Investigative Division SIR pangthokpada More da Laiba Hills Tribal Council Haisti sina nauna yaningbagi ingit ulakhre. Makha tarakpa pauda October 3 ko tuna Separation Day haina laothokhre N2 da pung 12 gi shutdown tawgadori. Tha asigi 3 kangpokpida based tawba Committee on Tribal Unity ko tuna Separation Day haina laothokpaga loinana numit asigi ayu pung 3 tagi nungthil pung 3 fawa pung 12 gi oina National Highway 2 Impal Dimapur lambi paringda tote shutdown tawgani haire. Hiram asigi matangda ngasi kutugi makidigi aiba cheol ama tholakhre. Cheol asida me 3,200 subna kulhumdagi hawrakliba kangrup machelgi irang asi haujik chahi ahum pharakadore haibaga loinana irang asigi teksak hanagi chief minister amasung Rajya Sabha gi MP na pugadabani hainasu maral sirakle. Loinana irang asi tholakpadagi thaw khudingi ahum suba numit pukutuna irang asigi manungda laikhidraba makhoigi miyoisingbu thawna phaba amasung nungsiraba machim manausingni haina ningsing thoramsing pangthoktuna lakle. Makhoina Kuki jogi lambu non tribal phurup singna khopchilakpadagi ngakthoknaba hotnarambani haire. Tha asigi ahumda pangthokadoriba Separation Day gi thoram asina India lengakta Kuki jo phurup asi mangjongna masing yamba mitei phurup tagi tungal tare haibasi amuk hana ningsing halagani haibaga loinana thoram asi pangthoklingai manungda lalwal itik mahai masing tambagi thabak thoram punamak thingjingani haire. Makha tarakpa pauda Manipur chinggi phurup anigi playground natte RK separate administration amasung Greater Nagaland pambasingna makhoigi phurupsingna namna khundaba state singda chakhiba yagani haina Prime Minister da aiba zero pisingkhre. Manipur asi chinggi phurup anigi playground natte hairaduna Greater Nagaland pambasingna makhoigi phurupna namna khundaba state da chakhiba yagani aduga karigoma separate administration pambasingnasu makhoigi phurupna masing yamna khundaba state da chakhiba yagani haiba wafam asi haihobagi chap chaba matam oire haina Prime Minister Narendra Modi da aiba zero ama pisingkhre haire. Cheol asi social activist ama so oirakliba Impal gi Moirangkhom laikai da laiba Regional Director North East State Rope Skipping Federation of India gi Regional Director RK na mamang thagi taraga tareta Prime Minister da Cheol adu pisingkhibani haire. Makha tarakpa pauda Churachandpur dagi khulai kaya fagatkhrei. Churachandpur district dagi marbom amasung Nepali basti gi marakta security force ki apunba team amana operation chathaduna yamlaba khulai fagale haire. Police dagi phangba pauna hai anisuba JNK Life Infantry Churachandpur Police amasung CRPF ki apunba team amana ngasi nungthil pung amarom tabada Churachandpur Police Station gi manungchanba mabom khula amasung Nepali basti anigi marakta thiba hombagi thabak chathaki maduda lal hawa singna lotuna thamlamba oigani jingnaba khulai kaya fagatki